Uill, feasgar math agus taing mhòr uile airson a bhith ann an-diugh. Tha mi an dòchas gun còrd an òraid seo ribh. Mar a thuirt Ellen, 's e neach-lagha a th' ann nam obair làitheil agus mi tha toilichte nach eil mi a' bruidhinn mu dheidhinn sin an-diugh, ach cho taingeil is toilichte an cothrom seo fhaighinn a' bruidhinn mu dheidhinn rudeigin a tha cho dlùth rium agus a tha glè inntinneach dhòmhsa, agus tha mi an dòchas gum faigh sibh e inntinneach cuideachd. So a' chuspair an-diugh, 's e mealladh uaine agus fionnsgeul an lorg carbon. So mealladh uaine, dè th' ann? So seo bho eisimpleir no dhà bho faclairean a tha sa Bheurla, ach gu sìmplidh 's e seòrsa marcaideachd a th' ann. Tha e na dhòigh air tòraidhean a dhèanamh nas tarraingiche do luchd-ceannach mar sinn fhìn, aig a bheil cùram mun àrainneachd. Nuair a bhios companaidhean a' dèanamh rudan a tha cronnail don àrainneachd agus iad ag ràdh gu bheil dragh orra mu atharrachadh na gnàth-shìde, canar mealladh uaine ris a seo. Nis, am facal mealladh fhèin, tha e gu math iomchaidh nam bheachd-sa. Thachair mi fhìn 's m' athair air am facal seo nuair a bha mi fhìn airson puist, no pìos beag a sgrìobhadh mu dheidhinn greenwashing, agus cha robh facal ann a b' urrainn dhomh lorg, b' urrainn dhomh air glanadh uaine a chleachdadh, ach 's e mealladh a lorg sinn, agus tha mi a' smaointinn, mar a thuirt mi, tha e gu math iomchaidh, tha e a' ciallachadh a bhith gleusta agus glic agus a' cur rudan air falach oirnn. Agus sin a th' ann an greenwashing nam bheachd-sa co-dhiù, 's e rudeigin gu math glic a tha a' feuchainn a bhith falach mìneachadh ceart rudan oirnn. Agus am facal uaine, uill, nach e sin an samhla de nàdar, an àrainneachd, rudan a' fàs, airson luchd-ceannach mar samhla gu bheil rudeigin math airson an àrainneachd. So sin far an d' fhuair mi mealladh uaine. Eachdraidh mealladh uaine ge-tà, tha e coltach gun do nochd an abairt greenwashing fhèin an toiseach anns na h-ochdadan leis an neach-àrainneachd Jay Westerveld. Nuair a bha e na oileanach ann am Fiji agus a' coimhead air taigh-òsta, bha tuailtean air an tràigh agus bha an taigh-òsta ag ràdh, tha cùram againn dhan àrainneachd agus dhar cuaintean is na muir, carson nach cùm thu an tuailt seo an àite a bhith ga sheachnadh agus ga thilgeil air falbh. So bha coltas ann gun robh an àrainneachd cudromach dhaibh, ach aig deireadh an latha fhuair e a-mach gun robh iad a' feuchainn barrachd a bhith a' togail agus bha iad ag iarraidh beagan airgid a shàbhaladh dhaibh fhèin. Seo sgeulachd bheag gun mòran bhuaidh 's dòcha, ach sin far an tàinig am facal greenwashing, agus cuideachd aig àm far an robh mòr-thubaistean àrainneachdail agus science na gnàth-shìde a' tighinn a-steach dhan a' phrìomh shruth, ach tha an trioblaid air a bhith ann 's dòcha tòrr nas fhaide na sin le trioblaidean truaillidh anns na seasgadan agus nuair a thàinig plastic gu bith agus nuair a thòisich sinn a bhith a' cleachdadh plastic tòrr nar beatha làitheil agus a bhith a' feuchainn a' gearradh sìos air truailleadh, bhiodh companaidhean a' cleachdadh beagan mealladh uaine airson a bhith toirt oirnn a bhith a' cumail a' cleachdadh an rud ùr seo, plastic. Ach tha sinn a-nis ann an aois òir de mhealladh uaine a rèir Greenpeace. Tha draghan poblach a tha sìor fhàs mu staid nàdair agus a' ghnàth-shìde air leantainn gu tòrr a bharrachd sgrùdadh air a' bhuaidh a th' aig companaidhean air an àrainneachd. Agus nuair a tha roghainn aig seòmraichean bùird companaidhean eadar cruth atharrachadh mòr a thoirt air an dòigh anns a bheil iad a' dèanamh gnìomhachas, no dìreach beagan airgid a thilgeil air iomairt PR ùr, faodaidh an roghainn mu dheireadh a bhith tàmailteach. Dè nì iad? An dèan iad atharrachadh, no am bi iad a' tilgeil airgid air sanasachd glic airson beagan, airson a bhith a' cumail a' dol mar a bha iad? A rèir choltais tha mothachadh àrainneachdail am measg luchd-cleachdaidh an roghainn Aonaichte, an Rìoghachd Aonaichte, air a dhol suas anns a' bhliadhna a dh'fhalbh le 85 às a' cheud, a' dèanamh roinnean dòigh-beatha nas seasmhaiche a rèir an sgrùdadh as ùire aig Deloitte anns a' Ghiblean ann an 2021. So tha cinnteach gu bheil sinn ag iarraidh rudan a bhith nas so-sheasmhach, ach carson nach eil? Tha meal-a-guaine fhathast na trioblaid airson sin, ann a bhith a' dèanamh na taghaidhean, agus 's e mealladh a th' ann, tha iad a' feuchainn a bhith cur rudan air falach oirnn, agus cuideachd rinn an lìonra co-èigneach dìon luchd-cleachdaidh eadar-nàiseanta, sin an International Consumer Protection Enforcement Network, gu math luath air a mion-sgrùdadh o chionn ghoirid air 500 làrach-lìn agus lorg iad gum faodadh suas ri 4% de thagraidhean a tha càirdeil don àrainneachd a bhith a' mealladh luchd-ceannach. Sin àireamh fìor mhòr is sinn uile a bhith a' feuchainn a bhith nas so-sheasmhach nar beathann. So, leis a sin, dè 's urrainn dhuinn a dhèanamh mu dheidhinn? Uill, a' chiad rud a chanainn-sa co-dhiù, 's e a bhith a' mothachadh gu bheil e a' tachairt agus a bhith ag aithneachadh na comharran. Agus 's urrainn dhuinn sin a dhèanamh le bhith a' coimhead air na seachd peacaidhean de mhealladh-uaine, sin na seven sins de mhealladh-uaine. So a' chiad fhear, 's e peacadh am malairt falaichtis, no sin of the hidden trade-off. So 's ann nuair a tha sinn a' coimhead air bathar a tha ag ràdh gu bheil e math dhan àrainneachd le rudeigin mar gu bheil e air a dhèanamh a-mach à 100% de phlastic, no 40% de phlastic, ach aig deireadh an latha, chan eil iad ag innse dhuinn ciamar a bha e air a chruthachadh, tha fhathast plastic an sàs ann, dè tha dol air cùl chùisean, tha fhathast botal plastic ann aig deireadh an latha a bheil iad ag ath-chuairteachadh fhèin, cò tha a' dèanamh sin. So sin am peacadh am malairt falaichte. Bidh sinn a' faicinn sin ann am fasan cuideachd is iad a' brosnachadh aodach a tha air a dhèanamh le stuthan seasmhach, no a-mach à seann bhotalan plastic, ged a tha an còrr den loidhne aodach aca air a dhèanamh le stuthan a dhèanas cron air an àrainneachd. So feumaidh sinn a bhith mothachail air sin. An ath fhear, 's e peacadh gun dearbhadh. Sin a' ciallachadh gu bheil e dìreach air sanasachd a chruthachadh ach chan eil dearbhadh air a chùlaibh, mar seo le Windex, agus tha iad ag ràdh gur e 100% den bhotal air a dhèanamh a-mach à plastic air thoirt bhon a' mhuir. Bha seo ceàrr, chaidh sgrùdadh air a dhèanamh a-steach dhan an sanas seo. Cha b' e plastic a bha anns a' mhuir fhèin, ach plastic a bha 's dòcha a' dol a dhol dhan a' mhuir, cha robh fhios aca, agus cuideachd tha e ag ràdh nach eil e toxic. Nuair a rinn iad sgrùdadh air seo, cuideachd fhuair iad a-mach gun robh tòrr de na pàirtean den stuth na bhroinn gun robh iad toxic fhèin. So sin peacadh gun dearbhadh agus tha cùisean a' fàs nas fheàrr leis an fhear seo le barrachd sgrùdadh, ach feumaidh sinn a bhith faiceallach mu dheidhinn. 'S dòcha an ath fhear, fear dhen fheadhainn as fheàrr, 's e peacadh neo-shoilleireachd no vagueness a th' ann. Agus tha sinn ga fhaicinn tòrr ann am politics, ach tha sinn ga fhaicinn tòrr ann an roinn fasan cuideachd, le loidhnichean ùra bho bùithtean fasan luath a' cleachdadh faclan aig nach eil ciall no ceangal fìor gu na h-àrainneachd no cùram dhan na h-àrainneachd, mar eisimpleir, New Look, Kind for a Better Future. Dè tha sin a' ciallachadh gu fìrinneach? No Mango, Committed. A-rithist, 's e dìreach facal a th' ann. Tha e coimhead brèagha, ach aig deireadh an latha 's e facal a th' ann. Primark Cares, Zara Join Life agus H&M Conscious. Agus an rud eile mu dheidhinn na faclan seo, 's e nach eil seasamh laghail aca. 'S urrainn dhaibh an cleachdadh, ach nam biodh tu a' coimhead air an lagh, air na rìltean, chan eil iad a' ciallachadh càil, chan fheum iad a bhith a' ciallachadh càil. So tha neo-shoilleireachd air cùlaibh sin cuideachd. Peacadh neo-bhuntanas. Sin a' ciallachadh gu bheil iad ag ràdh rudeigin a tha ceart, ach chan eil e buntainn really gu cùram airson atharrachadh na gnàth-shìde. Can mar eisimpleir ma tha iad a' pàigheadh an ìre as ìsle. Sin an lagh, feumaidh iad sin a dhèanamh. 'S ann a bhiodh nas fheàrr a bhith a' dèanamh barrachd na sin. Tha sinn a' faicinn sin tòrr a-rithist gu h-àraid le companaidhean fasan luath, b' àbhaist dha tòrr bathairean a chleachdadh am facal gun robh iad CFC free, a-rithist rudeigin a tha mì-laghail, a tha agus air a bhith mì-laghail ann am bathar airson bliadhnaichean, ach tha fhathast companaidhean ga chleachdadh airson sealltainn gu bheil cùram aca. So seo peacadh nì as lugha de dhà olc. So seo lesser of two evils, agus tha mi a' dol a dh'fheuchainn seo, 's dòcha nach obraich e, ach tha e a' ciallachadh gu bheil e, an companaidh seo, a' smaointinn gu bheil e nas uaine an coimeas ri companaidh eile a tha dona. Okay, so it's 3708, paper or plastic? Plastic. That's the magic word. Green police. You picked the wrong day to mess with the ecosystem, plastic boy. Battery! Battery! Let's go! Take the house! Come on! Put the rind down! Sir, that's a compost infraction! Whoa! Did you install these bulbs? Tragedy strikes tonight where a man has just been arrested for possession of an incandescent light bulb. What do you guys think about plastic bottles now? The water setting is at 105. You got a TDI here? Clean diesel. You're good to go, sir. Seo rudeigin a chuir gàire orm nuair a bha mi a' dèanamh beagan sgrùdadh airson an òraid seo. So, tha e ag ràdh gu bheil seo nas fheàrr na dhan àrainneachd, chan eil e gu diofar ma tha daoine a' cleachdadh botalan plastaig no nach eil iad a' cur stuth dhan compost, tha an càr seo, 's e diesel glan a th' ann. 'S e fhathast diesel a th' ann aig deireadh an latha, so 's e nì as lugha de dhà olc agus 's e fhathast mealladh-uaine a th' ann aig deireadh an latha, so feumaidh sinn a bhith a' coimhead a-mach airson sin. An ath fhear, 's e peacadh am breug beag, no fibbing. Fear mòr a bha seo, 's e am botal air a dhèanamh a-mach à pàipear, ach cha b' e, bha plastic fhathast na bhroinn. Agus Ryanair, chaidh an sanas seo air a thoirt sìos, is iad ag ràdh gun robh na emissions as ìsle aca agus a' dèanamh tòrr geallaidhean nach robh fìor a bharrachd. So, tha tòrr companaidhean a' cleachdadh seo air sgàth gu bheil e nas fhasa na bhith a' dèanamh atharrachadh fìor. Tha e dìreach a' cruthachadh rudan suas airson an sanas, an dòchas nach mothaich daoine. Agus am fear mu dheireadh, 's e na bileagan breugach, false labelling. So 's dòcha gum faic sibh sanasachd car mar seo air bathar ma tha ceannach botal, no ma tha cleachdadh 's dòcha stuth cosmetics, b' urrainn dhut fhaicinn an Leaping Bunny, sin a' ciallachadh gu bheil e dìon na h-ainmhidhean, agus uaireannan tha sinn a' faicinn companaidhean a' faighinn cuideigin no companaidh eile a' dèanamh lèirmheas orra agus facal math fhàgail dhaibh air am prothaid aca. Tha rudan mar sin, chan eil iad oifigeach, feumaidh sinn a bhith coimhead airson na sanasan oifigeach ceart airson dèanamh cinnteach nach e dìreach breug a th' ann, no nach e dìreach bileagach a tha air fhaighinn às an eadar-lìon mar an fheadhainn seo. Chan eil an fheadhainn seo a' ciallachadh càil. So feumaidh sinn a bhith car faiceallach mu dheidhinn sin. So tha tòrr sanasan mealladh-uaine a' toirt a-steach eileamaidean de pheacaidhean diofraichte agus fallain smaoineachadh ma tha sibh a' mothachadh gun dèan seo ron a seo, no ma tha sibh a' mothachadh càil às dèidh dhaibh fhaicinn an òraid seo. Ach 's dòcha am mealladh uaine as cumhachdail agus as seasmhach, 's e an lorg carbon. Agus 's dòcha nach bi fios agad air seo, ach 's e BP an companaidh ola a chruthaich an abairt, an lorg carbon. Dh'fhastaich British Petroleum, an dàrna companaidh ola neo-stàite as motha san t-saoghal, na proifeiseantaich PR Ogilvy agus Mather gus a' bheachd a bhrosnachadh nach e fuamhaire mòr ola as coireach airson atharrachadh na gnàth-shìde, ach corra duine fa leth, mar sin fhèin. Dh'fhoillsich a' chompanaidh an àireamhaiche lorg carbon aca ann an 2004, gus am b' urrainn dhaibh measadh a dhèanamh air mar a tha beatha làitheil àbhaisteach, sin a' dol dhan obair, a' ceannach biadh agus a' siubhal, gu mòr an urra ri teasachadh na cruinne. Cha mhòr 20 bliadhna às dèidh sin, tha an lorg carbon anns a h-uile àite. Bhiodh ur sanasan fhaicinn ag ràdh, dèan, coimhead air an àireamhaiche an lorg carbon agad, faigh a-mach dè an lorg carbon agad, lùghdaich an lorg carbon agad. Mar sin, gu bunaiteach rinn BP mòr-chuairt air bun-bheachd an lorg carbon. Is e seo mar a thuirt Benjamin Franta, sgrùdaiche lagh is eachdraidh science aig Oilthigh Stanford, aon de na h-iomairtean dàimh-phoblach as soirbheachail agus as mealltaire riamh. So, aidichidh mi, tha e gu math glic ach tha e gu math cronail aig an aon àm. Bhon an àm sin, tha an ìomhaigh lorg carbon air fàs is fàs, agus mar a thuirt mi, bidh mi gu math tric a' faicinn daoine air na meadhanan sòisealta a' gluasad a-steach gu cleachdaidhean caitheimh fa leth nuair a tha iad sa deasbad atharrachadh na gnàth-shìde. Tha e air a bhith gu math soirbheachail le BP agus companaidhean eile a' gabhail brath air iarraidh a' phoblach a bhith a' dèanamh taghaidhean nas fheàrr dhan àrainneachd fa leth le sanasan tarraingeach gun susbaint air an cùlaibh agus gun a bhith ag atharrachadh iad fhèin. Ged a tha iad a' toirt oirnn air lorg lùghdachadh, tha BP fhathast a' toirt a-mach an uiread de dh'ola is gas a h-uile latha. 4 millean barail gach latha ann an 2005, an coimeas ri 3.8 millean barail an-diugh. Ann an 2019, cheannaich BP an seilbheachd as motha aca ann an 20 bliadhna, stòran ola is gas ùr ann an Texas an Iar a thug suidheachadh làidir dhan fhuamhaire na h-ola ann am fear de na pìosan ola as teotha san t-saoghal, a rèir a' chompanaidh. An-diugh tha BP a' toirt a-steach còmhnaidh le nas lugha de charbon, tha iad a' cur airgead a-steach gu còmhnaidhean a tha nas glaine agus lùths ath-nuadhachail, ach chan eil mòran rùm anns am budget aca. 'S e dìreach 2.3% den bhuidseat aca air a chosg air cumhachd ath-nuadhachail a bh' aca ann an 2018. So aig deireadh an latha, tha an t-aran is an ìm aca fhathast ann an ola dubh agus gas. Agus a bharrachd air sin, a rèir aithisg Carbon Majors ann an 2017, tha dìreach 100 companaidh as coireach airson 70% de sgaoileadh gasaichean taigh-ghlainne an t-saoghail bho 1988. Nis, innis dhomh carson as e sin an coire againn, carson as e na cleachdaidhean fa leth againn agus an lorg carbon fa leth againn as coireach, mas e sin na stats a tha sinn a' lorg. Chan eil fhios agam mu ar deidhinn ach tha e gam dhèanamh gu math crosta a bhith a' faireachdainn ciontach mu dheidhinn an lorg carbon agam fhèin, is nach eil mi cho sòisealta anns na taghaidhean agam a h-uile latha 's a bu chòir dhomh a bhith, 's dòcha, agus tha an ciont sin air na companaidhean mòra seo, agus bu chòir dhaibhsan a bhith a' dèanamh nas fheàrr dhuinne. Sin mo bheachd-sa co-dhiù. Nis, a' chùis an aghaidh an lorg carbon. Rinn an t-eòlaiche àrainneachd Bill McKibben an cùis an aghaidh ann an 2008. Thuirt e, can gu bheil ùine agus airgead sònraichte agad airson atharrachadh a dhèanamh. Can X ris, oir is e sin a chanas sinn ri mathematics. Is e an cleas an X sin àrdachadh le iomadachadh, chan e cur ris. Is e an cleas an 5% sin de dhaoine a tha dha-rìribh a' gabhail cùram agus a' toirt orra cunntadh airson fada a bharrachd air 5%. Airson sin a dhèanamh, 's e democracy an cleas a th' againn. Ach gu sìmplidh, tha e ag ràdh nach eil gnìomhan prìobhaideach fa leth ag àrdachadh aig ìre luath gu leòr gus buaidh a thoirt air an duilgheadas aig an deagh àm. Faodaidh gnìomhan còmhla a sireadh atharraichean ann am poileasaidh agus lagh. So, gnìomhan fa leth no gnìomhan trusaidh. Carson a tha ìomhaigh impidh oirnn airson diofar a dhèanamh, agus a bheil sin a' ciallachadh nach bu chòir dhuinn càil a dhèanamh? Tha fhios agam, tha e gu math furasta a bhith a' faireachdainn gu math beag anns a' chòmhradh seo agus an strì seo, agus a bhith a' faighneachd ort fhèin a bheil buaidh agam an seo, a bheil an cupa cofaidh a chleachdadh agam, no a bhith rothaireachd dhan obair a' dèanamh diofar. Uill, tha, nam bheachd-sa co-dhiù. Bidh roinnean fa leth ag èirigh, chan eil 's dòcha an tearmann ag iomadachadh, mar a thuirt McKibben, ach can mar eisimpleir gu bheil taighean vegan rim faighinn anns na bùithtean, na taighean-bìdh luath, air sgàth gu bheil luchd-ceannach gu leòr air margaidh prothaideach a chruthachadh dhaibh, le barrachd is barrachd daoine ag iarraidh vegan, tha na companaidhean mòra seo air taighean vegan a chur a-steach dha na menus aca. Tha sin a' toirt buaidh air daoine eile tro na taighean faiseanach againn. Bidh beachdan a' sgaoileadh, luachan a' sgaoileadh, cleachdaidhean a' sgaoileadh, agus tha sinn nar beathaichean sòisealta, agus tha gach cuid giùlain math agus dona againn gabhaltach. Tha roinnean fa leth cudromach is a' dèanamh diofar anns na dòighean a leanas. Bidh iad a' sàbhaladh lùth agus stòrasan agus mar sin a' leigeil a-mach nas lugha de charbon. Tha a' bhuaidh beag ach tha e rudeigin, tha e a' dèanamh rudeigin agus tha e a' cunntadh, a dh'aindeoin gun tuirt mi gur e mealladh uaine a th' anns an lorg carbon. Bidh iad ag innse dha companaidhean gu bheil ùidh aig luchd-ceannach ann a bhith uaine, a chuidicheas le buaidh a thoirt air na co-dhùnaidhean gnìomhachasan aca, agus tha guth againn an sin. Bidh iad a' brosnachadh dhaoine eile mun cuairt ort, gus an aon rud a dhèanamh, a chuidicheas le bhith ag àbhaisteachadh na gnìomhan sin agus ag iomadachadh a' bhuaidh, mar a thuirt McKibben. Bidh e ort a bhith a' faireachdainn math le fios gu bheil thu a' dèanamh rudeigin gus cur an aghaidh na cùise. Agus feuch air a bhith a' dèanamh gus a bhith cho so-sheasmhach 's a ghabhas agus an ìre carbon agad fhèin a dhèanamh nas ìsle nad bheatha làitheil. Bidh e na chuideachas agus bu chòir dhuinn uile feuchainn ri barrachd a dhèanamh. Ge bith dè as urrainn dhut a dhèanamh, bu chòir dhut a dhèanamh agus tha mi gad mholadh air a shon. Nan dèanadh a h-uile duine beagan atharrachadh sìmplidh, bhiodh a' bhuaidh adhartas fìor mhòr. Chan eil an còrr den òraid seo ag atharrachadh sin. Ach feumaidh sinn cuideachd a bhith ag obair còmhla agus nam bheachd-sa a bhith fàs crosta le staid cùisean. Seo cuid de na rudan as urrainn dhuinn a bhith a' dèanamh gus gnìomh fa leth a thionndadh gu gnìomh còmhla, no gnìomh trusaidh. Faigh barrachd fios mu chùisean, roinn eòlas agus bruidhinn mu chùisean gnàth-thìde le do charaidean no do cho-obraichean. Coimhead suas poileasaidhean àrainneachd agus bhòt leis a' ghnàth-thìde nad inntinn. Thalla gu òraidean agus deasbadan gu h-ionadail agus faighnich ceist don neach-labhairt mu mar a tha atharrachadh gnàth-thìde agus an cliomaid a' buntainn ris an raon acasan. Cuir fios ri na bùithtean anns a bheil thu luchd-ceannach agus suaicheantasan a' faighneachd airson roghainnean nas so-sheasmhach, no a' mìneachadh carson nach ceannaich thu toraidhean sònraichte. Cuir d' ainm ri ath-chuingean agus cuir post-d chun riochdaire ionadail agad mu chùis a tha cudromach dhutsa. Tha an cumhachd acasan rudan atharrachadh. Cuir fios do luchd-poilitigs agus stiùirichean gnìomhachas air na meadhanan sòisealta mu chùis a tha cudromach dhut, agus faodaidh iadsan rudeigin a dhèanamh mu dheidhinn. Tha sinn air faicinn tòrr ghluasad air na meadhanan sòisealta le tòrr, mar eisimpleir an hashtag PayUp agus faighinn air companaidhean mòra fàs an luath a bhith pàigheadh airson an fheadhainn a chruthaich an aodach fhèin. Thalla gu caismeachd fìor, bheir e buaidh nas motha oir tha e a' toirt barrachd oirnn na dìreach a bhith a' cliceadh air rudeigin. Dèan obair gu saor-thoileach airson NGO, carthannas no buidheann coimhearsnachd ionadail. Nas fheàrr, feuch ri do charaidean a thoirt còmhla riut cuideachd. Dèan iomairt airson an oilthigh no an àite-obrach agad gus atharrachadh sònraichte a dhèanamh, leithid gluasad air falbh bho chòmhnaidhean fosail, atharrachadh gu lùths ath-nuadhachail no ath-chùrsachadh, dìreach rudan beaga far a bheil buaidh agadsa. Nis coimheadaidh sinn air na buannachdan gnìomhan trusaidh am-bliadhna-sa, agus seall am prìomh rud. An-uiridh bha gnìomhachas trusaidh soirbheachail le bhith a' cur stad air ola agus coimhead airson ola ùr ann an Afraga a Deas. Bha sin le tòrr mòr caismeachdan ann an Afraga a Deas. Chunnaic sinn ann an Alba agus Glaschu fhèin na caismeachd a bha ann aig COP26, agus tòrr dhaoine a' faighneachd airson Shell a stad a bhith a' lorg barrachd ola faisg air Sealtainn ann an Cambo. Agus nach eil mi a' faireachdainn gu math dona airson an CEO a bha aig an robh droch, droch bhliadhna. 'S e gnìomhan fa leth a ghluais gu gnìomhan trusaidh a thug air na h-adhartasan sin. Agus mu dheireadh, chanainn-sa 's e sgaoil am fios seo. Coimhead air cùlaibh an sanas, coimhead air an companaidh, dè tha iad a' dèanamh airson a' bhuaidh aca lùghdachadh, agus chan e dìreach a bhith a' cur craobhan ùra, a-rithist 's e dòigh eile mealladh uaine a dhèanamh. Le fios mu mhealladh uaine, 's urrainn dhuinn a bhith nas mothachail is a bhith a' faighneachd cheistean. 'S dòcha gun urrainn dhuinn atharrachadh na dòighean ceannach againn agus faighneachd airson atharrachadh agus adhartas bho na companaidhean anns a bheil sinn a' cur ar cuid airgid. Cùm am bruthadh àrd agus cùm a' feuchainn, ach gu dearbh na bi a' faireachdainn ciontach nach eil sibh a' dèanamh gu leòr, no nach eil sibh foirfe. Bi crosta mun suidheachadh anns a bheil sinn agus cleachd sin gus a bhith a' gluasad gu atharrachadh. 'S e am planaid againn a th' ann uile, agus an t-àm ri teachd a th' againn uile, is tha buaidh againn, is chan e dìreach air an lorg carbon fa leth againn fhèin. Tha fhios agam gu bheil tòrr a bharrachd ri ràdh anns a' chòmhradh seo, ach tha mi an dòchas gun robh e a' còrdadh ribh, agus 's dòcha gun do dh'ionnsaich sibh facal ùr co-dhiù. Ach tapadh leibh gu mòr airson èisteachd agus tha mi an dòchas gum bi còmhradh inntinneach againn às dèidh leibh.